Тарикъатлар башлап 101 тарикъат бар деп яза Уста Шарапдин. Ондан сонг 41-ге тюшдю. Гьали бу сагьат машгьурлары, бу сагьат етти тарикъат. Шу етти тарикъатны имамлары, муна Накъшбанд тарикъатны имамы Багьавутдин Бухари, Къадирия тарикъатны имамы Абдулкъадир Гилани, Шазали тарикъатныки Абулгьасан, Агьмад Руфаи, Умар Сагьраварди, шо бариси де шу тарикъатны имамлары айтгъан оьзлер. Ибрагьим Дусукъи де еттинчиси. Етти тарикъатны имамлары айтгъан. Сиз бир адамны гёрсегиз деп айтгъан. Бир адамны гёрсегиз, кёкден булутланы уьстюнден уча буса да деп айтгъан. Ерден сувну уьстюнден батмай, къуру топуракъда йимик юрюп айлана буса да деп айтгъан. Гьавадан уча буса да, сувдан юрюй буса да, шу оьзюню юрюйген, тутгъан ёлу, юрюшю шариатгъа къыйышмай буса, шо Рагьмандан тюгюлдюр деп айтгъан. Шогъар инанмагъыз, шону артына тюшмегиз деген. Иблис макру этип къоя, учуруп да бола, юрютдюрюп де бола сени. Негер булай тарикъатгъа гиргенмен, мен тарикъат агьлуман деп айтып, шариатны гьукмуларын имкан къадар болагъан затдан бизге къачма ярамай. Бизге Аллагьу Таала инг де биринчи лап тарыкълы зат бизге салгъан низам шариат. Биз шуну юрютме тарыкъбыз. Гьалал, гьарам, арив, эрши, яхшы, яман. Кагьрат зат, тай ондан. Ярамайгъан зат, тай ондан. Гьалал зат, талап эт. Аллагь Таала гери ургъан затлардан тайма къаст эт. Буйрукъларын юрютме къаст эт. Бу шариат ёл. Ислам динни шу конституциясы, булай айта чы, конституция деп айта. Бизин шариатыбыз конституция. Къуран, гьадис, алимлер жыйылышгъан жыйымы, бары да шариат китаплар. Намазны гьакъындан болсун, оразаны гьакъындан болсун, закатны гьакъындан болсун, сатып-алывну гьакъындан болсун, гьатта ёлдан тапгъан затны гьукмусу болсун, тагьарат алма барамысан, гьажатханагъа, бары да затны бизге шариат уьйретип гетген. Биз айрокъда, олар мен мюритмен деп айтагъан гишиге инг де тарыкълы бола дагъыдан-дагъы да таза турмагъа, къардашлар. Таза турма тарыкъ бола. Муна жырав айта туруп, сиз оьзюгюз де эшитгенсиздир. Шунда зияратгъа гелгенде де айтады, къайда да айтады, лап биринчилей Аллагьны борчларын кютме тарыкъ дейди. Этеген жумадагъы насигьатлары да Аллагьны борчларын алгъа салма тарыкъ деп. Тюгюл эсе насигьаты да башланмайды, тюз де айтады. Эгер бир Аллагьу Таала борч этген затны къоюп, башгъа затгъа бек агьамият берип, борчдан тайып къалма ярамай. Амма шуна бизин зиярат этип гелмеклигибиз де, бизге Аллагьу Таала Къуран булан да, ола барыгъыз, бармасагъыз асси болуп къаласыз деп, бизин борч этип уьстюбюзге, елкебизге салмагъан. Шу Аллагьны валилеринден, Аллагь Тааланы ёлун гётергенлерден Абдурагьман Сугъури. Умматгъа шунчакъы пайда этген адам шу. Нечесе Дагъыстанны къошмагъан кюйде 12 минг мюрити болгъан Абдурагьман Сугъури бир вакътини ичинде. Дагъыстанны къошмагъан кюйде. Дагъыстанны, муна гьана къара, нечакъы халкъ бар, Аллагьу алам, Аллагь бек биле. Шончакъы халкъгъа тарбия берип, шончакъы халкъгъа тюз ёлгъа салгъан, пайхаммарны умматына шунчакъы халкъгъа кёмек этген адам. Аллагь да рази, пайхаммар да рази къалгъан адам саялы, шу бизин Дагъыстанда шулай адам болмакълыкъгъа Аллагьгъа шюкюр этип, шогъар зиярат этип гелгенбиз. Кёмек талап этмек, дуа Аллагьдан. Аллагь, сен бизин ишибизни тюз эт. Аллагь, сен бизге рагьму эт. Аллагь, сен бизден геч. Бизин гюнагьларыбыздан геч. Аллагь, шу Абдурагьман Сугъурини де даражаларын оьр эт, Аллагь. Къыямат гюн пайхаммарны шапаатын бугъар да тийдир, бизге де тийдир, Аллагь. Аллагь, шугъар да сен шапаат этме кёмек эт, Аллагь, деп айтып, биз шугъар дуа тилеме гелгенбиз. Аллагьдан тилеме гелгенбиз, къардашлар, дуаны. Неге, дуа деп айтагъан зат ибадат бола. Мен гьар заманда да айтаман, ибадат хас бир Аллагьгъа къуллукъ. Намазыбыз бизин ибадат. Оразабыз бизин ибадат. Неге, мен ният этдим дёрт ракаат, магъа борч болгъан шу тюш намазымны къылма, фарз, Аллагьу акбар деп битдире, арты шу магъа борч этип салгъан шу ибадатны уллу болгъан Аллагьгъадыр деп битдиребиз биз артын. Неге? Ибадат болуп токътай шу. Ибадат, дуа. Дуа хас Аллагьгъа хас бола. Дагъы гишиге дуа ярамай. Буланы Аллагь даражасын оьр эт. Шуланы баракатындан айырма деп айтып, шуланы арагъа салып тилемеге де яратгъан шариатда. Шуну гьюрматындан деп айтып арагъа салмакъ ярай. Гьали муна шу герти камили муршидлер шулар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюнден сонг гелеген умматда алимлер, пайхаммарлар болмагъандан сонг, шулар оьзлени къавумуну ичинде пайхаммарлар йимик халкъны тюз ёлгъа тартып гелгенлер. Муна Абдурагьман Сугъури болсун, оьзгелери болсун, бары да оьзге тарикъатлардагъылар болсун, бир башгъа да тутса, биз башгъа буланы бирин айырмайбыз. Барын да сюйме де сюебиз, сюйме де тарыкъ. Тарикъатгъа гирип алгъандан сонг, ола, бу мени муритим, мени устазым, ондан мен артыкъ, ондан бу артыкъ, бу эришив, бу мужадала, бу зат тарыкъ тюгюл бу муритлени арасында. Кунта-гьажи язгъан оьзюню китабында, оьзюм охугъанман. Оьзю бир мурит, Абдурагьман, гел алгъа, бакъ мунда. Гел мунда, гел, бу ерде сени еринг. Дагъы бир мурит, ола, оьзюню менден, мен артыкъ, мен деп айтып, оьзюню устазын гётерип дав этемсе, шо тюз тюгюлдюр деп айтгъан Кунта-гьажи. Сен сени устазынгны сюй, шу Аллагьны герти валиси, мен шогъар инанаман, шу тюз айтгъан, шу бизин тюз герти ёлгъа тартагъан Аллагьны валиси деп инан, шо кюйде оьзгелерин де сюй деп айтгъан. Къалгъанларын признавать этмей сюй деп айтмай. Къалгъанларын признавать этмей сюй деп айтмай. О кюйде артыкъ этип айыра сююп къоймагъыз деп айта. Дагъы да яза оьзю Къагьали Гьасан китабында. Сени устазынгны сюй, шу мен айтгъан кюйде. Мени устазым герти Аллагьны валисидир, тюз ёлгъа тартадыр, гьакъны, батилни, гьалал-гьарамны бизге уьйретедир, Аллагьгъа барагъан ёлну англатагъан, шу бизге шулай кёмекчидир дин ишлерибизде. Шу кюйде сен герти кюйде сюй, амма оьзгелеринден артыкъ сеникин, къалгъанларын признавать этмей, оланы герти этмей, сеникин сююп къойсанг, къажарлар адашды Алини кёп сюймекликден деп яза. Къажарлар адашды. Али валиюллагь деп намаз чакъырагъанда да къычыра. Али асгьабагъа инкар адам бармы? Барыбыз да сюебиз. Дёрт де асгьабаны ичинде Алини айрыча алып къойду булар. Абубакар, Умар, Усман, ризвануллагьи таала алайгьим ажмаин. Булар Пайхаммарны асгьаблары болса да, буланы къабул этмей къойду булар. Эгер Алини кёп сюймекликден адашды деп айта. Шолай меники, меники деп айтып, сизин устазыгъызны айрыча сююп, шолар йимик адашып къалмагъыз дей. Арив гьакъыл тюгюл, тюз затны айта чы. Ону йимик муна гьана бу христианлар адашды дей. Неге адашды? Исаны кёп сюймекликден айрыча дей. Нечик кёп сюе? Гьатта булар Исаны пайхаммарлыкъдан чыгъарып, Исаны Аллагьу Таала оьзюгер улан этген Аллагь деп айтагъан даражагъа чыкъды булар деп айта. Аллагь оьзю Къуранда айта Исагъа: «Эй Иса, сен айтгъанмысан сени къавумунга мени Аллагь этип тутугъуз деп айтып?» — дей. Къуран аят бу. «Сен айтгъанмысан?» — дей. «Эй Есим Аллагь, — дей Иса пайхаммар, айта, — эгер де мен шолай айтгъан бусам, сен билесен чи», — деп айтды дей Иса пайхаммар. «Айтмагъанман чы, — дей. — Мени Аллагь этип тутугъуз, магъа къуллукъ этигиз деп мен айтмагъанман чы. Эгер де мен айтып къойгъан бусам да, Аллагь, сен билесен чи мени», — дей Иса пайхаммар, айта. Шу кюйде бизге айырмагъа ярамай. Аллагьны алдына баргъан заманда гьар ким оьзюню авзундан чыкъгъан сёзге де, къолундан гелген ишге де жавап бермеклик бар. Бары да булар Аллагьны валилери. Мен не билип боламан, бу ерде бирев «Жигули» машинни гьайдай, масала, бирев джип машинни гьайдай, бирев башгъасы гьайдай. Гьар ким оьзюгер, ола меники сеникинден артыкъ бола деп айтмай не бар? Гьар зат машин, гьар зат оьзюню еринден артыкъ. Аллагь Таала оьзю Къуранда айтып тура: «Мен пайхаммарланы биринден бирин сыйлы этгенмен», — дей. «Биринден бирин сыйлы этгенмен», — дей Аллагь Къуранда. «Биринден бирин сыйлы этгенмен» деп айтмакълыкъ, бирине бири оьктемлик этип болмайгъан кюйде яратгъанман. Бир пайхаммаргъа берген муъжизатны бирисине бермегенмен, дей Аллагь, айта. Муса пайхаммар денгизни ярды асасы булан уруп. Иса пайхаммар сокъурланы сав этди. Ма. Но Сулайман пайхаммаргъа савлай дюнья мутеъ. Жинлеге эли, бары да махлукъ Сулайман пайхаммаргъа мутеъ эди бары да. Бизин пайхаммар Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васалламгъа бармагъыны ишарасы булан ай ярылмакълыгъы болду. Эгер оьзге пайхаммарлагъа болмагъан затлар булар, Аллагь Таала биринден бирин сыйлы этгенмен деп айтмакълыгъы, бирине берген муъжизатны бирине бермегенмен дей. Гьариси оьзюню еринде сыйлы булар. Шону йимик Аллагьны валилери де 124 000 пайхаммарны орнуна Аллагьу Таала 124 000 камил муршид йиберген. Шуланы бири кемисе де къыямат гюн болады, айтып тура устаз. Дюньяны ишин юрютеген, агьвалын юрютеген, бар затын юрютеген. Къарап тура бизге булай гёрюнген булан.